Taute. Pakai, nangin nei ngailut jal uvin, na henga kipa thu kahin sei uve. Tuni kho, nikho hoitah mai, nangma toh Pakai, kivop ding le, van mite le, vantil ho toh hiche lai mun thenga nei lhenpeh u muna Pakai, phat mangkhom thei dinga hijeh a na ngailutna, na chate nei puikhom jal in na min ka thangvah e. Pakai, keima tah jong nei hesoh kei in, ka lhahsamna jouse na he in, lhinna mong mong ka nei poi. Hijongle Pakai, nangin na chate na ngailut jal a hilai mun lo kit dinga nei koi ahi bouve. Kei a imacha um poi, na manchah dingin Pakai, kahung kilhan e. Ka lei ka kam, ka lungthim ijakai Pakai, ka thinlhang jouse, jouna jouse Pakai, Jesu thisan nei tomin, nei sop theng in lang, nei mangcha tan. Pakai, ka sopi jouse lungsunga jong thu sei in lang, nanga kona ajah ding uva, ahet ding uva lomna jouse hethei ding le chin thei dingin Pakai, nangin phatthei boh ding ka taovin, online a hung jao ho le khonunga Pakai, nangman na phondoh thu ho hin ngai ding ho jouse jong Pakai ka taopeh uve. Pakai, agilou pan mun alo chan louna dingin kahung kilhan uve. Jesu na mina ijah chu kahung tao e. Amen. Kipah soh kei uvin. Kei jong ka kipah in, tuni kho in, chulai muna hung ding hi Evangelist pun la kit le kati hin, hijongle Pathen in sei ding phabep eipeh jeh chun kei joh eijot tan. Idang isei masang uvin, hiche register a hin Pathen jal in mi 300 lhing deh hin, chulai a hin 200 val ahitan, register khat a jong chun 300 lhing deh in, neh le don a kisuhtheng ding ti kitepna inei tauvin, nangho jouse jal in Pathen min ka thangvah e. Ajeh chu Pathen in hitin ana sei e. Ka lhacha ho jong May 2023 chun ana sei in, hin simdoh inge katin, ka lhacha ho jong ka chenna thei ding alhom e, ati ahi e. Neh le don chungchang thunga thenna ding thu asei ahi e. Hijeh a chu Pathen in tahsa a jong kisutheng a neh le don theng ding nei dei uve. Ei nganse nau jong nangho kisutheng uvin, na gamsung u jong sutheng uvin, ti chu ahi e. Hijeh chun sopite ho, i kitilkhouna diu va chu hi i bol ihiu ahin, koitobang in hinkho theng, neh le don a ka kisuhtheng nom e ti jousen register na bol jing thei u ahin. Tuhin card kibolsa hi atampi in na la tauvin. Khonunga hin kaina lai ho hin, akai nukhah ho loi chu tuni le card hung kisempeh pan ding. Akit teng le na kilah thei diu ahi. Ajeh chu card ka chang naipoi ti a idong hin atam thim uvin, ajeh chu fill up kibol nailou ahi. HFT ka staff member hon khat in ahin fill up a, akit teng le ready ding ahin. Chulai a min khum jouse jong Pathen phatthei boh hen lang, i namsung kikhelna hi hen lang, mi jousen jong hinkho theng mang, namsunga khankhamna thei hi sumang ute tiu va hile, eimaho i kisuhtheng masat ding u. Ateng le, ane ding um hile kona joh ding ham, i chainaute i hil ding u, aphatlou jeh i hil ding u. Angol jou lou hon jong, tumasang chun nungah khat in ka henga hungin, Sir, thu eihin thot in. Sikhar kana mom in, ka nga jou poi in evangelist nu koma ka chen, ka ngol jouna dingin, nei thaopeh in ka tin. Chuin, lha tampi ka hin ngol chai tan, hijeh hin chivam in ka sut nom e hin ti e. Eima chama jo thei thil ahilou jongle, Pathen in chulai mun a kisuhthengna thei mun eipeuvin, Lhagao Theng in na tong e. Angol jou nailou ho jong, lungneo hih uvin, tao jing uvin, Pathen hatna na peh diu ahi. Hiche hin, i namsung u kikhelna hin peh ding ahin. Tuni kho in, ipi ham tuni kho hi i hesoh kei uve na. Tuni ipi nikho a i man niu ham? Palm Sunday a i man u ahi e. Tuni Pathen in sei ding tampi in pen, ka dindoh phat phat le sotpi tah ding dingin ka kiphalam jin, achom thei pen a kahung ding got ding hin nei taopeh uvin lang, Pathen in seina ti chacha kisei ji ahin, ahah lheh jing jin. Hijongle tuni kho in topic hi alen in, chomchom ka kigin kalval in, Pathen in tu jingkah in, Pastor khat mangcha in, Palm Sunday thu jong neokhat je lut be ding eipen, hiche ho chun kahin je lut peh a, janlhah a eipeh sa topic ho toh kahin meh khom ding ahin. Ajeh chu Palm Sunday kiti hi tu Bible a mun khat in hong masang katin, Luke bung 19 na hi ga sim ute. Luke chapter 19. Luke bung 19. Tu jingkah Palm Sunday sermon kahin ngai e ti sese na khut hin dom uvo, khatvei kavet nom e. Kipa um e, tampi in nahin ngai uvin. Tunia kahin sei ding hi, i ngaidan u toh kitoh ham, kitoh lou ham hung jat chu maithei ahi e. Ipi hile, Luke bung 19 masanga chun, Mark bung 11 na hin sim ta ding kate. Bible choi jousen Mark bung 11 na chu ga hong hite, verse 7. Hitin akisun e, mihon, chuin, verse 7 na chun, sangan nou chu Jesu henga ahin kai lhonin, achunga apon aphauvin, Jesu atou tai. Mihon lampia chun apon u aphauvin, verse 9 na chun, chuin anung le ama kijot chengsen, huhhing hen. Pakai mina hungpa anunnom e, atiuve. Hiche chu ahin, English pao a Hosanna akiti e. Hiche kei Bible version a hi Hosanna asun poi. Huhhing hen tina kisun e. Hosanna ati ahile, tun nei huhhing tauvin tina ahi e. Tu jingkah jong chun, matah in pung 3 ahi chun kei ka imu nai poi. Lekha ka imu thei poi tujan hi. Thil tampi ka gelin, lunggel jat jat aumin, pohgih pohnatna jong tampi aumin, ka imu thei pon, chuchun, houbung phabep a konin, khangdong hon Hosanna hin sam uvin. Line veini keiho langa khun ahung kitol uvin. Chilanga hi kitol ham, kisam ham, kisam lou ham kahepon, sahlang chengkon lang khun akisam e, kisam ham nangho langa? Akisam e na. Hosanna itiuvin, chivei Bible version a hin Hosanna kisun pon, hijongle Hosanna meaning chu, nei huhhing uvin, tina ahi e. Achuti ahile, Pakai mina hung lengpa anunnom e, atiuve, hiche lengpa tiu hi koi seinau ham? Pakai Jesu seinau ahi. Hiche khanglaiya, Palm Sunday khanglaiya, Juda mite, Israel chate dinmun chu, tulai dinmun u toh akikhenna umpoi, kiti le kisei val lou maithei ahi e. Amaho jong mi noiya chotpha a um a, suhgenthei ana hi jing ahiuve. Hichena chun amahon huhhingpu angai uvin, apanpi ding angai uve. Hiche chun Pakai Jesu Christa ahung peng tan, ahung khanglen tan, ministry ahin bol chun, damlou tampi asudamin, Matthew bung 14 na jong ivet ahile, mi ijat avah am ga kidong ute, mun khat a chu mi sang ijat avah e tiu vam? Mi 5000, numei pasal simlou a mi 5000 avah na. Dia mo? Numei chapang simlou a mi 5000 avah ahi. Chuna chun, ipi a avah am? Nga pheng nga? Ahipoi. Changlhah pheng nga, nga ijat? Nga ni. Aval ijat um nalai? Paipe? 12. As, nangho pi hi. Na memory hoi thei lheh jeng e. Achu chu hi in, adih e. Hitobang mihem chu, amaho dinga chu, deium tah lamkai hita chu, anasa dong asuhdam u nale. Hiche phat a chu, Palm Sunday nikho a chu ama hi lamkai sah dia got u ahi e. Mun dang a jong chun, thil kidang abolna thuseina seijou a jong chun, mipi hon amantom kigo in, lamkai dingin agong go uvin, Pathen Jesun ahet phat chun akilep doh e, ti thu jong aum e. Lamkai ana nom uvin, hiche hi Israel chate dinga, hiche khanga dinga chu nampi movement khat ana hi e, tin akisei e. Hiche laiya chun Israel chate chu kikhen thang deh, miho khut noiya um hijeh chun agenthei lheh jeng uvin, Roman government in avaihop khum uvin, Pilate kitipa chu governor in Jerusalem a apangin, Herod kiti amaho Juda lah a dinga alengpau chu Galilee gam a vaihom dingin apangin. Atengle, chulai chun houhil, Sadducee, Pharisees kiti ho jong chu ana umin, chukit tengle Zealots kiti tampi ana umin, Zealots ti phat tengle, independence muna dinga kihambol a, planning jat chom chom sei a tulai a eiho dinga CSO iti ho loi, akipei tampi ana um uve. Amaho chun huhhingna ana ngai uvin, Pakai Jesu Christa chu ahung phat chun, thil kidang amu phat chun, mipi hon chuvang ileng diu ahitai, ama kona huhhingna ichan diu ahitai tin ana gel uve. Hijeh chun, Palm Sunday ahung ni, ahung lhun ni chun Jerusalem achena dinga chun amaho chun lamkai dinga adeinau vetsahna in pon ana phauvin, Hosanna, nei huhhing tauvin, Pakai mina hung pan, keiho nei huhhing uvin, tin ana sam tauve. Ahinla, chuchu amaho mihem lunggel ana hi e. Sopite ho, agenthei lengvai behseh jeh uva lamkai ana dei uva, alamkai pau chun, gal hin bol hen lang, thil kidang dang in Roman ho hin suchip hen lang, eihung doh hen, huhdoh hen, ti lunggel, chu amaho lunggel ana hi e. Sopite ho, amaho ana dei u chu, politics a hung lamkai ding, Jesu chun la hin lamkai uva, gal ahin satpi uva, chamlhatna adei u ahi e. Hinla, Jesu Christa chu, i Pathen u chu, a purpose ana chomin, Isaiah bung 55 a kisun tabang chun, keima lunggel toh nangho lunggel akibang poi, kei lunggel asang joi, ati tabang chun, mihem lunggel a ana vet pau chun ahi tapon. Pakai Jesu Christa chu genthei ding le chonset, Juda te chonset jouse punishment aman akipoh a, adinga, thi dinga hung joh ana hin, ana hethem thei pouve. Chulai khang jong chun, thingnoi mi jong ana um uve, ti hi Luka i vet a hile hetthei ahi e. Chua hin, mun khat a jong chun, akiphin ho, agalbol ho loi chu, tha in ana um in, Pilate in athisan chu Pathen houna ana mang e, ti jong ana um e. Chulai khang i dinmun toh, tulai khang i dinmun u, akiphin loi um uvin, CSO a lamkai loi um uvin, thingnoi mi um uvin, hougut loi jong i um uve. I ngaichat u akibang e. Huhhing ding, huhhing chan ding ti hi ina dei u ahi e. Amahon jong ana dei uve. Huhhing hi chini aumin, tahsa huhhingna khat ahin, lhagao a huhhingna khat ahin. Hiche khang chun, amahon ana boipi dehset u hi, tahsa huhhingna chu ahi e. Hinla Pakai Jesun adei le apoimo pen chu ipi ham, alhagao huhhing ding ahi e. Nahethem uva? Tu i dinmun u toh kikhenna ipi um am? Na, chulai a lhagao hung vil i Pathen u Pakai Jesu Christa mama in alhagao a hung vil u chu, Pathen loupi hen. Tuni khoa nahung u hi, chua natao jing u hi, ipi ham nakinepnau question kidong u te. Palm Sunday nia gache ho, alamto ho chun expectation u ipi ham, Juda mi ho chun. Na, Jesu Christan hin lamkai hen lang, UPS bangin, nam lamkai hung hi hen lang, athudan chu. Hung hangsan hen lang, gal hin bol hen lang, Roman Empire hi athaneina thilbol theina toh suchimit hen lang. Kithoudoh hen lang, mi ho jathei kihi kit le ti chu, Juda mite lunglut ahi e. Hinla, Pakai Jesu Christan, chujong chu agelkhoh nai, agelkhoh lou ahipoi na. Amasa agelkhoh pen chu alhagao damna ding agelkhoh ahi. Jesu Christa hung ding, achonsetna jouseu, Pathen toh kichamna dinga akhel uva hung thi ding, lhagao a damna achan diu. Chujou phat tengle, aban chu anam u atundoh ding. Second ahi. Aseidoh poi, hijongle plan chu hiche chu ahi. Hiche plan chu tuni khon eiho koma seidoh e, Pathen min thangvah in um hen. Na, tuni kho hi Pathen kouna o ahi e, inam mipite ho, sopite ho. Inam sunga Pathen kouna tugal um jeh a, Pathen kouna ahi kiti a, sermon kibol hi, houbunga najah uvam, mun danga? Sermon bol leu hen, ipengthah soh kei diu, ihalthah gam diu hita chu mem. Kum ni sung hibang kigenthei ta a, kikhelna mong mong umlou kiti chu, message chu ihetkhel uve tina hi chu. Pathen purpose chu ipi ham hiche gal a hung hi. Tuni kho Palm Sunday iman u hi. Israel ten ana man khel u chu o. Eihon ahi dan dan a isap uva Hosanna meaning jong ihet lou chu mem. Amaho bol bol a lim a itho uva, a secret behind chu politics hi bou chu. Palm Sunday is about political movement. Lhagao thu toh kimehbeh lou hi chu mem. Palm Sunday a Jesu avahchoi chu kalamkai hitauvin, leng hitan atiuva, neihuhhing tauvin atiu hi bou chu eihon chilai a, alim ithou uva na. Jat jat pen chu Pathen lunglhai ding hi naisai lou hi chu. Message chu misinterpret ana bol u chu. Tuni kho jong inam miteu hin Pathen hung vil nau hi, tuchan geiya ihetchen thei nailou chu mem. Misinterpret ibol nalai u hi chu mem. Houbung jong ti da tang, ami amin a message chu heleu hen, idilsu ding u, itao diu, ikisemphat diu, tuchung kagenthei nai kei jeh ahi iti ding u. Pastor in hung sei khel khel ngailou pi chu. Asei diu dol asei talou hi chu, hijongle. Eima mimal a jong kihet thei chu Pathen kouna ahi ti pa hi na. Media khang hita chu YouTube a kisei kisei ta, Pathen lhagao in akamcheng tah hung seipeh tau. Hiche chu koi seipeh ngai nalai ham, eipao a kisei hi chu la. Kikhelna mong mong lou pi a i society u ve tang u. We are going back to where we were before. Se cheh kit nalai hi chu mem. Jan hi dunga thilsoh chu ve ta vang em. Ipi kibolna ham. Ma, kasei ngai ham, jachat um hi chu mem. Dih talou pi chu mem, sopite ho. Jesu Christa chu sakol chunga gatou lou chu mem, gal bol ding hile, sakol a kibol, atou a leng ding hile. Sangan chu alhen lou ding hi chu. Sangan kiti chu kineosahna vetsahna hi chu mem. Sopite ho. Juda miten chu ana mu lou chu mem. Jesu bou mu uva, atouna sangan chu ipi sa ham ti abu don lou hi chu. Na. Eihon iheu ve, sopite ho. Sangan chu itobang sangan ham, lah lou sangan. Sangan nou sei ngai lou hi chu. Kaneo lai in loi thum kana nei uvin. Api ni anou khat. Api lah a khat chu lah lou ahin tin. Akhangdong pa chu alen pa chu hoi a hoi nop a nop achunga katou a loi kachin ji, loi chin puma lekha kasim ji hi. Nop ahi. Na. Khat pa vang chu achunga song ikoi jongle ati kithinga kichom leu ji chu. Kei katha nom dehset jin tin akula khu achunga kahetna sasa kakeng kaga chot ji a thing kakituh a na, kaphin jeng chu. Lah lou gancha tou chu hah dan dan chu na. Katou ngam lou chu katou le le mang di chu. Kakeng kalho mai mai jong kichom ji chu khanop kasah ji chu. Thil khat kakituh a kalho ji chu. Akula khu. Kagilou thou hi chu. Na, sangan jong chu chutabang hi bou chu, sopite ho. Juda ten amu lou chu mem. Jesu Christa plan chu, mipi jouse chu, alengpau, achunga tou dinga, thunei dinga, nom hi chu. Jesu Christa chu, mihem khat chunga, alut a, thuneina, achan teng le, migilou pen pa jong na, sangan banga nem thei chu mem, Pathen loupi hen. Na, migilou pen a, igel, ikichat pen pen jong chu, Jesu achunga tou teng le na, angoi lhajah e. Tuchung gal a kahe hi chu. Na. Thingnoi mi lamkai ho, lhiso dede chu video namu nom le, ajao jong chave ta. Hepu ho, hepu hu masanga. U Boipu Jalman ho, U Jangneo ho loi, taona man chu na. Nasa hi bou chu. Boipu Jalman jong jan khat. Taova kei koma sei hin, personal tah a. Kaji kacha thi jongle, kamitlhi long lou dinga lungtah pasal kahi ati chu. Kei koma. Kei kap khalou kahi ati chu. Jan khat chu melmaten kesiper ni thum CRPF te ahin kilah uva, eihin bulu got chun kapoh jah e ti chu, bol ding kahe tapoi. Pathen, kei chonset jeh ahile nei ngaidam in, nei panpi teitei in. Tin katao e ti chu mem, kachonsetna jouse kaphongdoh e ti chu. Pathen loupi hen. Moirang a kona, drone a vet uva, kesiper Lamka in phuh keh got u chu. Jan khat chu. Ajing nikho a chilai a kakisuhtol lhon a sei chu. Tuni kho ka, tabang a kahinkho nop lam kahepoi ati chu Pathen loupi hen. Amon kesiper bullet proof thum lang a, sepai ho a matchah phat uvin ken jong hol thei thei kahol in khat vang kamu nai ni jongle kiding jou lou ding chu kahi. Tuni vang kichai mong mong tai ati chu. Jan in kakap e kaimu poi ti chu. Ahaimil tamai thei chu. Kei choma thu kisei hi na, a line line jong kavel sei thei ji chu, kalunglutna chu. Pathen in thil melchih thei nai peh pa hi na. Tunin chi kasei le kakigot lou hin kalung ahung kilang in na. German kiti chu koi koi jongle, ihet masanga chu, amin ijah jongle kithing hi chu na, imiten ana na chu, oi pu German kiti chu, kicha lou kium lou chu. Athisun jong kihe hin tin. Achinia, chuche laiya katao khom chu, alhiva chut chut jing chu la, kahinkho nop tan atin nen, Pathen in angaidam ta chu, pengthah hita chu. Koiman sermon abol a pengthah ding hilou pi chu. Pathen loupi hen. Hiti chu ahin, suknu boi ding jan jong chun, May 27 jan jong chun, chua katao khom uvin. Alhiso, alhiso chu kaden, chapang kaina kabin kidang kasah e. Na, ajeh chu, thi jongle kap lou dinga kigel a lungtang pa chu, Jesu Christa chunga tou phat a chu lhiso thei chu me, Pathen loupi hen. Mi ma buling a kium poi, sopite ho. Jesu Christa ichunga um tengle, kingoi lha dah dah jeng ahi bouve. Tuni khon jong Hepu PS min anoise uvin, gal lamkai atai tom uvin, thal lamkai hija, AK kipoh hen lang ipi ham, pistol hi kipoh hen lang vah le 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 chu kilom ding ahi na mai. Achunga toupa hi ana jat chom pa din chilai a kitung den jing jeng in na. Pathen loupi hen. Jesu Christan lah lou sangan chunga tou a chu, sangan chu kitom lou beh chu ona. Ipi meaning ham? Hichu Jesu Christan Juda mite jouse, thungai lou ho loi, akingolsah ho loi, akikhohsah ho loi, nachung uva tou inge, nalengpau hi vinge, nunnemna kapeh ding ahi ati nom hi chu, sangan a. Kineosah tah in um uvin, Pathen lungdei bangin, hinkho mandan nahil uvinge tia vetsahna ahin, Juda miten vang, chuchu ana mu thei tapouve. Sopite ho, chulai tah hin, Jesu mipi lah a Pharisee phabep chun, Jesu jah, Houhil, naseijuite phoh in, atiuve. Hosanna sap phat u chun, Houhil ho loi chun, ana engset kit tauvin, naseijui ho, apeng leiloi ho hi thipsah jengin, atile Jesun ipi abol am? Najah uva kasei ahi, hite ho thip leu, song ho aojah ding ahi. Pathen loupi hen. Pathen loupi hen. Pathen in ijakai abol thei e. Pathen manmo neipoi. Sopite ho, isei jeng uvin, seipeh lou ibang uvin i-eng khankhan uve. Judate jong Pathen in thil kidang Jesu in hicha asuh, asempeh chun, thil kidang abol phat chun, Pakai Jesu ipi ham natoh gon tin dong tahtau na. Ipi bol din nagot ham, leiset a nahung hi, what's your plan for our people? What do you want us to do? Ipi ham keihon kabol dinga neideisah chu, ti tahtau o. Thil kidang abol tah chu la, khang chu chima kisei khalou mi 5000 vah tah a, anasa mitchol, Bible a kisun hi lhing naisai lou hi chu, kisun lou dimset hi bou chu. Kisun seng hi ve ta, kum 3 sunga mi asuhdam mong mong hi na. Totna hilou hi chu. Hiche jouse nunga jong chu, doh jechan jong ahet hih uva, amo chihna kisong uva, Jesu Christa chu, Pathen chu ama deidei a puigot u chu. Amo deidei bol dinga navet lel u chu o. Conventional. Na, tumasang chu lamkai khat toh kakheu in conventional war thu hi. Pathen tohgon hi, eiho gel banga, thaldop a mi tampi tha a mi toh kikap ding ti ana hilou hi. A planning achom e. This is not conventional war. Ti conventional war, iti nati da ding ham, mi nikap ta ti. Kap lou ding tina hipoi. It's beyond that. Pathen purpose anei. Chuchu ikhoh lou ngai e kati peh chu. Amin seileng nahet diu chu. Kakinel hon chu pung khat le keh lang kakinel hon chu. Sopite ho. Nam lamkai lunggel them hi YouTube a talk show anei a, media house, National Media House a jong thusei khat hi chu mem. Na, sopite ho, eima chihna a, thil isei teitei nalai diu ham, kum 2 val hichan i um nung uva hi. Pathen in ijakai seipeh tau, lekhabu jong isut tau, ikhol lou chu. Jan hi chun nam lamkai, lampi natong a kisalel. Kaloipa khat in, hung hol in copy khat extra kanei sunsun chu, anukhah penpen in akikhe chu hung lah peh in. Adang chahna chu kamu in, nukhah nono jen loupi kasah in kakipah e, Pathen min kathangvah e. Nam lamkai dang hon jong, please. Cheva hin thuguh aum e. Pathen in atoh purpose chu akisun e. Na. Hichan eivil nau hi ajeh um ahi e, eiho dei bang banga thil chi a, jat dang ho, thusim toh eiho kibang dinga nagel u le hilou ahi e. Jesu Christa hunga chu purpose neiya hung ahin, chulai lamkai ho, Gilead, kiti, nangho tobang, nam lamkai, philosopher, Roman government a kona independence mu dinga kisalel tampi ana um uvin, amahon Jesu Christa chu mun ana ot pouve. Kum 3 val jen chu khatvei beh gadong tahtah u, ipi bol diu ham, what's your plan? Leng dinga katun got u le nanom pon, ipi ham na purpose, kidang tahtah la nana tongin. Chulai muna Pathen vilna hi vannoi a um khalou thil ahi e. Hiche hi mihem chihna kisundoh thei kamcheng ahipoi. Robert jong lekha them ahipoi. Memory hi ja neipoi. Evangelist Thanglensei jong chuti ahi e. Chua hung pa hin Alpha le Omega kahi ati e. Achungnung Pathen, hingjing kahi ati e. Hiche notthap diu ham, ipi so diu ham? Palm Sunday topic chi ding ahi, political movement ahi. Angai ngai, ijat nom nom thusim kisei sei peh peh tapou te. Future um poi, ka nam mite ho. Juda ten khatvei asuhkhel u hi, eihon chihna nei hiti uve. Ajeh chu avil uva kibang ahi, eihon vil uva. Lhagao khang ahi tah jeh in lhagao in eihung vil uve. Chapa khang a chun chapa ana vil u hi amahon. Ana pampai uve. Sopite ho. Sangan chunga mi tou phat teng le, mi angui lhadah dah jing e, anunnem e. Na, ningkum, Pathen cha hi da lot lot do thuguh tampi eisei peh lou va, thuguh kidang tah khat chu. Pakai Jesu Christa pen nikho iman u chu ahi in. Demna le totnopna in nei uve, thil mai mai hilou hi sopite. Hung thupi tho tho ding, nang le kei na sumit thei lou ding ahi. Sopite ho, tulai nanghon jong nei taopeh uvin kakipah e, jan khang khang in. English version pa hi kasun in. Christmas chungchang thu jong. Kalunggel a Pathen eipeh ho, ikimanchah dan ho kasun in, aloupi dan dan chu hepu kidang hi chu mem. Thil neo hi loupi chu mem. Mun tin gam tin a kona ihung lenlut uva, hapta khat ihung kigot uva, sum le pai nei le gou, bong toh loi, ipi toh loi ihung um uva, ikisuhtheng uva. Na, Pathen pan, donlou a ikoi lou chu la. 5th December masanga, 4th nia, pung khat a ihung vil u chu mem. Na, ihung vil uva ijakai, aphat chet jong eiseipeh uva. Jana chu, ajing pung 3 ding ahi, pung 3 chet le kavan mite kahin sol ding ahi, amaho toh nakivop diu ahi, ati tah chu la. Hiche ngahna chu eihon program pung 7 a ipat uva na ichim loupi u chu la. Chulai a idim soh kei uva, polang iche jongle lampi dimset jeng a ding soh kei u chu la. Koima kisangol i um loupi u chu la. Koima beri chep kimu loupi chu mem. Jukham kimu poi. Nungah gollhang a kivah a kilhon le jong kimu poi. Koi ham control a chu. I nunnem dan dan u chu na. Kei jong la sahna phat neipeh nalai set u. Leng dia kasah. Kakipa dan dan chu. Jesu Christa Christmas, first Christmas a la sa kapan kha chu na. Na, kut i beh bih tang vo. Kidang hi chu mem, guitar katham louna kaboi val tulai, kei jong ahi dan dan a chu guitar kana tham jin. Ka guitar jong kahin kisuhtheng a powder dimset. Kan kihe to a la chu 30 minutes practice kan bol a kahung mohsah jeng jong kipa dan dan chu. So, so, so hen kati. Chu chu hen a. Anop dan dan chu kati na. Pung 3 chu hung neng jeng lai sao va kinga thei talou pi chu lo. Pung 4 chan la vel vel a kisep jeng na. Ajing nikho jong hitia chu iman sai uva. Christmas nikho a jong chu mi 3000 val jin. Iman khom uva. Chibai kinoh mong mong u chu la sa puma chibai chu pung 1 le minute 50 sung lut chu chibai kijot u hi. Pathen loupi hen na. Kei masang katin, kei lut masang kiti u mong mong lou chia kona nahung kithot u. Thil kidang hi chu mem, chi hi ibola imu thei lou ham? Mihem in abol thei hilou chu la. Hiche chunga tou a, a control hi. Sangan chunga toupa hi chu mem. Mi jouse chu sangan ibah jeng u chu la, sangan akithoisan, akilahsan a. Akilah lou ho jong umchan a kingolsa umlou pi chu sei ngai soh kei chu. Hiche lekhabu a hung ni chu English version a na, page 4 jen kasut ahi. Gamchom miten jan nang ten asim diu chu mem, na ja ung cha di ahi ti chu, hung lhung vah di hita chu, na ve tau. Pathen in nahon, na tin jou diu hi nahisah u ham? Hi naisai lou, chiva hung vil pa hi tot nailou chu mem. Hiche lai mun ka mun theng ahi ti le, amun theng mun dang a kiphong poi ti le, mun dang a na nop nop bol tau, ima hi ve tau chun. Min chilai mun theng a ikom tau va na. Israel te jong Mount Sinai chu mun theng a akoi a, Moses toh avel vel a kimu chu Bible bul a vel vel ati lou pi chu phaten sim le chun na mat doh diu hi chu mem. Alungdon phat le Mount Sinai a hamboh toh ka kihou ji bou chu. Kidang hi chu. Israel te jong na, lha thum Egypt an dalhah nung uva chu, hung lou chal kit uva Pathen in, ka kimusah ding ahi. Mount Sinai mun mama chu, mun theng a chu, alhen chu la, mun theng chu alhen chu. Chua mun a chu, akimusah a koima ve ngam lou, alhu lha pai go ve ti chu. Kidan dan dan chu na, ahivang a alhenna mun mun khat hi chu mem. Na nam mite ding uva kiphonna dinga ka lhen chu chilai mun hi ti vel ijat asei em, vel 31 vel asei chu. Pathen loupi hen. Tuni khoa hi nangin mun chom mun chom a khuti khati chilai jong hi vele ati uva ahile vang. Asei tah chu mun dang a um ahile chu chu lhem hi ti ati tah chu mem. Ha bol bol tau kho loupi chu. Na, do it. Do it. No, it's okay. Kho lou hi chu. Na, chiva hung pa hi. Aban aban a ting ding hung kise topi a, kiting jou talou thil hi bou chu. Tua lekhabu hung deh set set le vannoi in na, ating ting ho chu hin ko di chu ijat chu. Lhagao nusia chu khatvei teng le tunia nahin deh deh ho hi mitlhi long puma hung uva ngaidam a kithum di ahi ti chu. Pathen loupi hen. Chila a jao lou dinga kigel lha a, thudih hethei ho chu mi ha vangpha hiu chu. Hijeh chun mi hampha nahiu ve, kahung vilna o hethem ho ati chu totna hilou pi chu sopite ho. Na, hijeh chun ibol phau ve, nangho jal in Pathen min kathangvah e. Hijeh chun, tuni khom, Pathen in ibola eihung vil u ham. Sopite ho, ibola gal iumsah u ham, koi ham asei thei. May, June 2023 gal jou chun, Pastor Lin YouTube abol uvin, amin u seipong katin, kangai in thudoh khat akidoh uvin, chi gal hi ipi gal ham, ipi jeh a um ham ti question kidoh. Pastor Lee in answer abol, pastor khat in adoh, anchor. Answer u chom cheh. Khat pan, Meitei hon, igam u deichat jeh a, gal um ahi ti. Na, mi khat pa bou, mi thum lah a, mi li lah a, mi khat pa bou in, Pathen kouna hi dingin kagel e ti chu. Ahivanga, alunggel u jat chom seh chu. Tuni khoa hin, chuvang hon iheuvin, Pathen amatah in asei jeh chun kei seithu jong ahipoi na, kangailut kouna o ahi e ati e, Pathen loupi hen. Kangailut kouna o hilou hile, tuni khoa hi, najam cheh gam diu, chilai a, nagam uva um diu, na umlou diu hitai. Ati ahi, namelmate nachai diu hitai ti chu, dih ahi chu. Na, sopite ho. Sopite ho, totna hilou ahi e, kouna chu ijah u ngai. Hijeh chun, Pathen in, leiset a jong, nanu katundoh tokah a kada kavilna kibei lou ding ahi, ati toh lhon in, eihung vil jing uve Pathen min loupi hen. Akitepna thon ngailou Pathen kahi ati jal in jong amin thangvah uve. Nangho dou dingin koima dang nam hung kipat da hen. Kamaikal vantil in kimaitopi ding ahi. Inampiu dou dinga, tu jenga jong. Khat akichai le khat pa vang chu January 30, 2024. Meitei toh kidou hina. Kum khat lhinglou hi bou chu mem. Adih tah chu. Pathen in kajo peh tai, atia pat a. Na. Kikap talou hi bou chu. 2025, January 30. Kum khat val hiu bou kidou ve kati de na pu, kum khat val vel dou. Tuhin, tua ikiboipi ho loi jeng u hin jong hin. Isopi ho u keng nete tiu te. Amoni gal u hi, anam pumpi uva toh kidou dinga dei u hi chu. Explode bol doh ding. Eihon, Tangkhul ho toh kakidou ve tiu ahivang amaho khun, Naga toh kidou ding ati. Ahivang pengdoh tahtah theilou chu mem. Atuh tang khat um e. Pathen loupi hen. A control khat um e, sopite ho. Pathen akithutep, atepna bei ngai poi. Hinlah hiche control pa chu ipi anga ham. Eiho ingau chu. Ipi anga ham. Nei tahsan loi loi uvin kavil nahi. Tahsan chu a action um lou a chu panna bei hi. I tahsan ahile pom ngam ngai, jot ngam ngai, phondoh ngam ngai ahi. I nam pumpi u tamjo in na, chulai a hung vil pau hi Pathen mong mong ahi ti chu i pom u ta chu. Ahivang a la i phondoh ngam lou u chu mem sopite ho. I kichat u hi chu, i hansan lou piu. Ka sei ta chu mem, Pastor retire ho jouse na pum e. Kei koma sei uve. Na. I chan ngam lou, thil um jeh a i sei ngam lou, ahivang a i lunggil a Pathen mong mong ahi ti vang chu i pom u hi chu. Phongdoh loi loi tin pom loi loi leu hen i nam u i dam diu hi. Ahivangin Pathen purpose chu, leiset a i kitundoh ding jong chu, ei ngailut jal uva, akhohsah khat ahin, akhohsah pen chu, na nam pumpi uva kanga na hung lhun diu ka dei e ti chu. Na, Pathen loupi hen. Hiche chu Pathen ahin, hijeh chun, i tahsa poimo jong, akhohsah e. I kisemphat u ngai e. Pathen kouna o, jah kiti hi individual ahi ngai. Eima ma in, i kisemphat u ngai. Moreh langa, hou lamkai, upa khat jong. Ka pute hin. Chulai a, Pathen vilna dehna thu hoi thot, ei thot jin ahile, kei jong sei thei thei ka sei jingin, ahung hetthem hitam kati le, jing le thah hung kipan kit jin. Achai chaina chun Pathen kouna ahin, midang boipi lou ding, eima le eima kisuhtheng ding, chep le mom jong kisuhtheng ding ahi, kati ahile. Kei tahtah jong hi, khaini tah vang ka ngol jou lou hi o, ati chu. Atamjo chulai, hin dehna ana ho hin na, ajongle adeh ho, panhu ho loi hi. Kei kisutheng jou lou ho ana hi nom jiu chu me. Thil mai vang hilou hi chu. Na, kisutheng chu anom e kati lou pi chu sopite ho. Ahivangin, chulai a Pathen pan, hung uvin chulai a, kingailut lhalgao na peuvinge, galjona, hatna na peuvinge ti hi. I tahsan ngam u ngai. Sopite ho, hijeh chun tuni Palm Sunday hi, i nam miten, iti kihil uvam. Palm Sunday kiti hi, Juda te, Hebrew te, mi chot noiya um te, mi chotpha um ho dinga Jesu Christa chu ana kiptep, ana kineppina nikho, political movement nikho khat ahin, hinla abolkhel u chu, alamkai ding uva adei pau chu, alunggel ana dong pouve. Pakai, iti nei lamkai nom uvam? Na, lamkai pu, Rabbi, Rabboni, kahepoi. Ipi ham, houhil. Ipi kabol diu ham tin adong khapouve. Sopite ho, tuni kho in Pathen in ijakai eiseipeh tauve. Khol u hitiuve, ahe ho jong kidon hitiuve. Amaho bolkhel, eihon bolkhel kit poute. Luke bung 19 na chu gasim ute, sopite ho. Luke bung 19 na. Luke bung 19, chang 43 na hin. O he, bung 42 na hin. O he, nangin tunia hi lungmonna thei ngaichat nakihet hitave le. Tunia namu thei tapoi. Jesu Christan, Jesun chun Israel mite akakhum eite. Tunla namu thei tapoi. Past tense, na fail tai tina hi. Na, Jesu Christa chun atohgon chu amu thei tapouve. Hijeh chun, ipi ham, judgment ahung tai. Namelmaten nahin umkhum a, galpal nakaikhum uva, akimvel lhung keiya natinchah niu hung lhung ding. Huhhing dia nakivil nikho nahet lou jeh a, nang le nasunga nachate kisugam ding, songkhat chunga khat kisethom beihel a lha diu ahi, ati e. Judgment hung ta chu sopite ho. Gimnei nasah uva? Gimnei am? Tunla namu thei tapoi. Eiho vang kimu mosah te hiuve. Amaho lai chun YouTube ana umpoi, Bible refer na di jong umpoi, doh thei jong ana umpoi. Alamkai ho, hou lamkai ho nasei sei chu ahi ahi sah uve. Sadducee, Pharisee hon engset sumin ana pedoh uve, Jesu Christa chu aheuve. Matthew bung 27 na khu sim tau. Engset sumin ati chu kicheh mong mong hi chu. Mipi atilse uve, lamkai hon atiu hi. Eiho vang tuni khoin, doh thei nei uvin, phone nei uvin, Bible nei uvin, sim ding nei uvin. Mi suhkhelna kona jong kisuhdih thei ahi e. Tuni khoin Pathen lhagao ahi, mong mong ahi hi sei sei tauvin ipom uvin. Apomsa ho jong, mi tampi ho, alhep alhep le anung chon jong aum da poi. Ahet be thah thah jong aum kit e. Hiche lah a pangchah jing ho mi nunnom ihiuve. Chuni kho a, Jesun ahung lona, a purpose, Israel miten amu theilou phat chun, gaosapna thu asei tai. Namelmaten nahin umkhum uva, galpal nakaikhum uva, nahin um kimvel ding u. Akimvel lhung keiya natinchah diu, najamna diu jong umlou ding, hiche nikho hung lhung ding ahi. Huhhing dia nakivil nikho, nahetlou jeh a, nahetthem uva. Khatvei in sim kit ding e na. Huhhing dia nakivil nikho nahetlou jeh a, nang le nasunga nachate kisugam ding, Jerusalem a kakhum ta chu. Song khat chunga khat kise thom bei hel a lha diu ahi, sopite ho. Hiche chu hi, Pathen vilna, purpose, hettheilou jeh a natoh pau chu. Hinlah, eiho dinga, ivangphat nau chu. Mi hijat in Pathen vilna hethem uvin. Nangho jal a nanu katun ding hi Pathen in apeh e. Hallelujah. Pathen min thangvah um hen. Nangho tahsan ho jal a nanu katun ding hi. Sopite ho. Hinlah nanam pumpi uva natahsan u ngai e ti condition um kit hi chu na. Ajeh chu Pathen in thil abol ding teng le na. Credit. Aman achan nom e. Sopite ho. Achan didol ipeh lou diu chu tuni khoin ithil kidang ibolpeh u jongle, isei sei thei lai seuva chu na. Chal lou ding eile kisugim maimai hi. Hijeh chun atahsan ho itahsan jom ding u. Jerusalem jong chu AD 70 chun ana kisuchim tai. Mi million 1 lang tha in aum e, kiti jong akisei nalai e. Athimo chengse jam gam u ahiuve. Hiti geiya chu akhang khat jong kichai nailou a Jesu Christa ana pom lou jeh uva gaosapna chang ahiuve. Sopite ho, Pathen lung ito uva ahile, Pathen in ijakai abol thei e. March lha kichai ding ahitan. Local news neokhat kahin sei ding, thu themkhat kasei le kachai ding ahi. Gah ding u te bon uvin, chomcha. Natou chim ding ahi. Kangah ding tam. Sopite ho. Chuchu Palm Sunday message eiho a hin tin. Chukah la thupha, good news jong. Tulha sungin. Bad news tampi um jing laiyin, good news khat jong ana um in. Chuchu ipi ham. March 15 nia ipi thil ana soh am. Thuphon chu hilou, March 5 thuphon. Chuchu thil thupi khat vang ahi, thupi mong mong khat vei chu ni sei sai tauvin na. Vannoi a thil kidang, chikal val a thil kidang kit khat chu hile, March 15, 2026 chun. Assam a imi sate hon kipana nikho in ana mang uve na. Tou taute. Hiche hi thil kidang ahi e sopite ho. Akidan jeh ahilou hon hiche chakhat hui ti mai thei u hin na. Amaho dinga vang chu thil thupi tah chu na hepu. Hepun jong hi nge ti thil thupi hi. Ajeh chu amahon thupi asah mong mong hi ve. Ajeh chu na, hiche hi, amahon jong thingnoi mi thum anei uvin, thu hi acham thei pen a kahin sei ding ana ngaina them uvin lang ading kah kasei lou ding ahin. Ajeh chu. Chua hi, amaho hi, March 15 nia, soi ana kai u chu, hiti ana hi in, achom lama tahsan in, lamkai hoa kona kicheh tah a hethei chu ahile, amahon aginchat lou thil ana lhung ahi. Chuni khoa soi kikai chu, idang ahipon, Assam gam a imi sateu phatchomna ding le khantouna dinga, Kuki Welfare and Development Council kiti khat semdoh ana hi e. Chuchu, i thingnoi mi ho nam natong hon ana tup jing u ana hi e. Hijongle amaho chu, hiche nikhoa meeting dinga Guwahati a kou ana hiuvin, lamkai pan aseiyin, gari a katou khom uvin, hotel khat a kaum khom uvin, hiti hin, chilam, chigam a, Assam gam a vaipa pan eikou uvin, jan khangin jong meeting aneiyin, atoh khompi ho toh. Hichun thu eipeuvin, Memorandum of Settlement kinoptona soi kai diu tai, eitipeh uve. Keihon hichu expect kabol lou, kaginchat lou thil ahi, ati chu. Pathen loupi hen. Jing nikho pung 4 le ikai diu ahitai, hung kigong uvin eitiuvin, keiho jong Pathen kathangvah uvin, kidang kasau ve ati. Hichun phone ahung kit in, pung 4 kiti chu Election Code of Conduct aum tah ding jeh chun, hiche masanga ichaidoh angaiyin, pung 1 joh ding ahitai ahin ti kit uve ti chu. Hiche chun keihon jong Assam sunga lamkai jouse hil thei thei, KSO ho, akoi koi ham, Kuki Inpi ho kahil uvin kakou uve. Thusima meeting khat kikou a, kinoptona ding ngaito ahi jongle, postpone bou akija jin, keiho a vang prepone ahi, ati chu lamkai pan. Na, Pathen loupi hen. Aman aseina chun, Assam a nunao chapang ho jong Manipur a imi sateu gentheina kathoh uvin, katao, katao uvin. Katao, katao le keiho joh phattheiboh kana chang uve ti chu. Pathen loupi hen. Lamkai thum thusei chu banban in kangai in ahile, kidang e, Pathen, Pathen ati u seh u chu o. Asei jousen credit chu Pathen apeh u hi, Pathen loupi hen. Keiho, eihung kilhem lou ahipon, 2014 a kona chu soi kahin kai pan u ahin, kum 10 val. Chulai chun Guwahati a eikikou jing uvin, meeting hoa building nachoh peh unge, sum hijat napeh uvinge, nathal u hin surrender tauvin, ngajeng tauvin tin eilhem jeng uvin. Hijongle, kilungtoh tah in chuho chu kana pampai uvin, kanampiu khankho ding joh achungnung join kana koi uve, ati soh kei uve. Pathen thangvah in um hen. Tunin, meeting dinga kahung phat teng jongle kakikou khom jiuvin, gari khat a kahung khom jiuvin, pehchet in kahung tou jiuve ti chu kalungset chu. Sum le pai nei in, jeep le car kadei dei u, sum ana kilah uving hileng, tou jong katou khom thei lou mai thei u, ati hi. Lamkai khat pa chun. Tuhin jong hotel a kageh khom uvin, katou khom uve, ati e. Akidang chu ipi ham atile, iti ahile, Assam population hi crore 3 le 69 lakhs population ahi. 3.69 crores. Crore 1 hi lakh ijat ham, ahe hin sei uvo. Lakh 100. Na. Crore 3 chu lakh ijat? Lakh 300. Crore 3 le lakh 369 population Assam a um hi chu. Eimite population chu ijat ham? Sam 50 lhing lou. Na. Ne thim a. Ponat um tah khat chu football ground a ball kichem a, kidelai vanga goal umlou toh ikilou ve, ati e, lamkai khat chun. Itoh thei chan uvin, nampi na itong uvin, ikisalel uvin, itiu lava chut chut in goal kitup tah, goal khumna ding chu aumlou jeh in. Vision kicheh inei lou jeh uvin, igim thon thon jeng uve ati chu, lainat um tah ahi na. Moses thusim asei in, Moses jong chu vision kicheh tah anei in, Pathen a kona vision chu anei jeh chun, hiche lang vekilkel in anampi toh akitol uvin, lampi a chun hahsat genthei kinah bautam, phunnoina tampi atoh uvin, gal le tol jong atoh uve, hijongle a vision u alhaso poi. Eiho i vision mong mong hi ipi ham ti hi question abol e. I vision u achom cheh ahi ahile kipangkhom theilou ding mong ahi tin asei e. Chu hi in, khatpa chun asei tan, eiho nam mite vang kisei ngailou te hiuve, kijato lou te hiuve. Imuh chu uvin, muh chu na le phone ngol a ingol u hi, ilhahsam nau lentah ahi ati e. Thuguh jeng jong, soi kikai jong chu, chomkhat beh jong kikoitup man nailouvin, muntin iso thang man uve, tin jong lamkai pan aseiyin. Hiche ni ajing ni chun jong, kei koma jong mi khat chun ahin thot in. Akikainau thusim ho jong kasim soh kei in. Hiche hi thotson thei ham, thotson theilou ham, kei nei thot hi kati ahile. Mun jouse lhung ahitai, ana tin. Kei, ajing ni mama thuguh jouse, mun jouse alhun jeng chu, phamo kasa lheh jeng keima lunggel in. Lamkai hon jong tu mama, tunai chan jong sei kit in, chu bol pou te ati hi. Kipalna thei hi ati hi. Hinla sei thupi pen u chu thil dang ahipoi. Tuchung thil um vang hi Pathen natoh mong mong ahi ti vang chu ngampel in asei soh kei uve. Hiche chu kilungtona jal ahi e. Sopite ho, hiche hi eiho dinga Pathen in inam miteu eilungset chomnau kilahna khat ahi e. Ipi jeh a hiche chu um thei ham atile, nam sepai ho kilungkhat jeh u, lamkaite kilungkhat jeh u ahi ti hi amaho kamcheng tah in aphongdoh uve. Achuti ahile eiho langa ho hi kalunga hung kilang kit tan. Lou le pai kivoppi kihoupi thei jong phasahpi um ahi jeh in. Delhi a kihou dinga che phat tung le. Na. Ipi eibol jiu vam. UPF KNO hin. Hotel chom cheh a geh uvin. Khatte hoiya geh ham ati ahile kaloipa khat kadoh ahile kahepoi ti chu ahepoi. Government toh kihou dinga cheu hi chu. Chea kona kondoh u, ahivanga hotel gehna chom a gehnau jong kihelou. Sopite ho, ikikhet u chu nai, sopi u sam ho toh. Chuchun government table a interlocutor pa maiya chu kakisuto jiji uva. Hung kikhen jiji u chu. Nikho hin iga gel a le Assam a Kuki Welfare Development Council kiti chu eihon neo tave ti mai thei ve, vang amaho dinga chu len a len hi chu. Amaho kipa le kipa ti jeng, thupi hi jeng hi chu nem. Mi khu jal a dinga chu. Polang che khalou pa Lamka mi pa khat hi khatvei Guwahati a gache ahile. Inlang, in lhun a chu aloi, inkote koma chu, akhomite koma. Pa Guwahati mi tam dan dan chu Christmas lhun kim ni abang e ti chu. Mi aphumet mut jeng e ti chu na. Polang a iche khalou ahile, ihet lou diu hin na. Assam a dinga chu, eimite chu imacha hilou tina hi chu mem. Themcha khat bou. Ahivang kilungto uva, eiho taona jal jong ahi e. Ti chu, amahon sei hih jongle, Assam a jong chilai mun, taona mun tahsan a, eijop jing u tampi aum e. Akitao khom jing e. Eiho jong inam pumpi dinga tao ihiuvin, amaho phattheiboh channa jong Pathen in chilai mun a kitepna guilhunna ahi ti het diu ahi. Ipi jeh a amahon solution amu masat uvam ati ahile akilungto jeh u ahi ti het angai e. Tumasangin, inam sepai lamkai u tahsan umtah khat chu amin seipong katin, kasei jeng ahin. Ipi atile, nanghon soi nakai uvin, government sei sei bou hinge hinge natiu a khatvei cha jong beh chu dingdoh in uvin lang. Hiche nabol lou uva ahile, kahi ti diu ahi tin threaten bol tauvang em kati chu. Na, nam sepai lamkai alen cheh, mi li tou ahiuvin. Kakitom ahi. Pakai song puma. Ipi jeh a khatvei beh chu. Hiti lou le, hiti lou le, kahi ti diu tai ti beh. Warning khatvei cha jong umlou a nagache jiu uva, amaho sei sei chu. Okay, okay, ti lhung kei diu ham. Thal chu ipi dinga nadoh ham kati jeng chu. Lamkai pa chu alunggel them in, Doctor pu nasei chu adih mong mong e ti chu. Kapom e, ken jong seinom kanei. Ahivangin, keima changa kadina katina ahile, kanung langa ikhen ding, kaning a isun ding. Kilungto lou hijeh chun, kidingkhom lou hijeh chun, akipang thei poi ti chu. Na, jan hia, thingnoimi lamkai thum tumasanga. Table khat a toukhom a, Pathen min alah uva, Pathen jal ahi ati ati uva, ataokhom uva, interview atoukhom thei u chun, lolhinna apeh u chu. Hansanna jong apeh u. Na, thal hin surrender uvin, nangho in nasahpi uvinge, sum hijat napeh uvinge, tia lhep soh kei u khat khat a lhep u ahivanga, akilhep joh sah lou chu abon uva. Asei u kibang. Chua chu lolhinna mu. Tuni khoi nin ho, eiho langa ho hi. Ipi ti diu hitam. Chu lamkai pun tun jong ha bon kakibol uvin, dinkhom teitei ding, pankhom teitei ding kakigong uve, Doctor Pu hung phanante, eiti pi a chu kakihoulhah thei hamham u hi. Kei chu kakitom hita chu, nangho nei jaja nei leng, Katou thim lou de ka ti chu kium le ipi ki jong kichom lou mai thei na. Mi toh ding sei chu nom anom chu. Ahivang a chu na, kitoh lou hiu chu. Lamkai khat koma jong chun, lhakhat masang chun kakitom kit tan. UT tiuvin, chisanga len jo jong isei uvin. Ahivanga isung uva, kiboina ho pi hi, ikisuhthip jou lou uva ahile, hiche chu ipi ti lenpi tahtah isei u ham. A Kuki Zomi boi uvin, Thadou le Doulou in iboi uvin, AKT boi jing uvin hiche hi. Hiche beh hi kisuhtup thei lou uva ahile, thil lenpipi chu isei chu dih hinam tin jong kana sei kit tan ahi. Diam dihlou ham sopite ho. KSO ten, tumasang chun, chulai a public consultative meeting ahin kouvin, ajeh chu tumasanga SoO agreement a thu kisut dan chu hetthemna dingin. SoO a konin jong mi ahung uvin, MLA te akouvin, MLA te khatcha ahung pouvin. Popular government kiform masangin kei jong kache in. Thusei a kapang lhung kei in achai chan in. Meeting masanga Pathen henga program lhandohna Pathen ikou u chu. Pathen min in patna u achaina hita chu. Closing prayer hai tu kou. Akah chu Pathen thu jao talou chu. Lamkai hon jong chu na. Thu isei jong phale Pathen jal kiti chu umlou chu hepu kidang kasah chu min. Pungkah thum lang kihou a Pathen mun kiol loupi chu la. Ken phat kathum chu, kei minute 5 beh phat neipe uvin kati le kha kasut kanpe ding kanpe ding tiuva. Eipeh ngam lou chu la. Anunga ngaidam ahin thum uva lamkai hon, ati khati ati uva. Eivang ana, Pathen mun hi ot lai lou, lai se vai lolhin lou diu chu mem sopite ho. Lamkai jousen Pathen jal, Pathen jal iti thei u ngai chu mem. Tuni khon Assam hum a eimi di ho lhomcha khat hoa kon jong lesson kilah thei u nam lamkai hon jong. Pathen ibel lou uva ahile ama thah ding hitauve. Hiche ni Pathen het jeh a ihung vil uva, tuni khoa lhagao a ihung vil uva, alunggel, angaito ihung seipeh u chu, hou lamkai hon jong iti donbut hitam. Sopite ho. Nahou ing chu hing nge hinam, kikhelna um ahinam, kidong uvo. Kidong uvin. Pathen lunglam natoh hinam, pastor hon jong. Nahou in a chu mi pengthah ahinam, hal ahinam. Mi ijat hinkho kikhel tam gal a kon ahi. Kikhelna ipi um am, ahilouleh abep bep Sunday school kai ding, khompi la, la jil ding, choir jil ding. Palm Sunday man ding, new kijot ding, ti ho bouseh chu hinalai ham. Leiset jong kichai go ta hi mem, chomlam tah in. Thudang isei hijongle. Anom nom in mobile a tham ding, doctor kahin hospital kachen, kidang kasai, future diu hinam, nagel u hinam. Future umlou pi chu mem. Politics a chu chom in koi tau. Ichate jong idamlou, apa damlou ahile akoma, aji acha hung ding, aumpi ding u, phone khat khat akichoi diu, kihou lou piu chu la. Chapang neocha khat tu jingkah a jong chu na. Kidang ahi, hiche hi jeng phone ithamsah u. Anop nop a vet u, ani ngai hon jong itham u. Lekha sim dudah jong um talou pi chu mem. Kum 10, 20 jou a hi society u ipi ti di ham. Sopite ho, hiche hin koi naboipi di ham kati chu o. March 27 in Moreh Pastor Forum. MPF kiti chu Moreh Pastor Forum hi chu na. Fellowship jo. Yes. Fellowship in alamkai in local houbung ho toh seminar abol uvin. Khatvei ni. Tuni 30 na le, 29. Khatvei ni thilsoh ahi. Akihil u thil dang ahipoi. Lhagao lhem ho a kona kiven di dan kihil ding. Thuhil lhem a kona kiven di dan kihil ding. Bible a kona hilchetna. Na, chilai a dih u chu o sopite ho. Chilai dihna hi bou chu. Sei le seilou kibang hi chu. Deh thei hiu ham sopite ho. Hoilang navet u ham. Ipi nabolnau ham. Ijat vei kisei a, ijat vei kisun a, ijat vei kihil di hiu ham. Koi ni suhngol u ham. Bol di dang umlou ham. Chilai taona muna hinkho kisemthah dinga kisutheng ho, kigimbol ho hi. Bible toh kitoh poi tiu va hile, i Bible u chu, ipi Bible ham kidong ute kati chu. Bol di dang umlou ham i society uva hi, na insa na hilang bai, kisem phat tau vang o. Khamthei ho hi, phone phat lou dan jong kihil u ti. Ken kabol seng poi. Bol di khau kei, kagel na lama hi. Mi nga beh kisoi lang kanop ji joi pu. Tua jong school tampi nei kou kit a anti drugs campaign dinga ka chapang te nei hul ingin ati kei phat ka nei lou. Chilai din jong kei din din da tang e, lekha kisut inge kati chu. Sopite ho, kei kabol nom, dimset, keima professional line a jong. Fellowship kache nom, training kabol be nom. Keihon khompi kanei jiu chu mem. Kache nom chu sacrifice kabol hi chu sopite. Ajeh chu, inampi future kamu chen chu. Tua hi, chilai muna idem uva, evangelist teni jong kanam mite gel uvin. Kum 10 val, 14, 15, na hin toh khom uva, genthei tah in khom an uva ven. Khatvei ve chung uvin lang, nilhah bu neh phat le khun na, katou mai mai tau. Bu ne dinga, aumpi ho, hung kijot u khu hung ve tau. Video khatvei kahin thot tah chu mem, kiman kihe nai a, vel ni ngai ding ham. Akeng a, atoh a hung kithol loi, khomu lou a, hitia hung kipui loi, bu ne dinga hung tou hung vet vang chu na, sopite ho. Koiman adon lou, inkoten jong adon lou, min a, avetkol hi chu mem. Kum hijat hin vetkol nung uva, Pathen in, tuni kho a, phatthei aboh uva, lung-olna neocha khat apeh u jongle i-engset jeng u ta chu la. Amaho jong mihem hiu chu mem. Mihem hiu chu mem. Tuni Doctor Hegin in, in anei in, car anei in. A-engse mi atam e. Ahivanga kum ijat genthei in thoh am nahet uvam. Ijon kasei tan, loi chunga natoh a lekha sim hi koima na um lou ding chu. Hepu kei kahi chu, exam jong loi chunga kon kabol chu. Tun khon lekha khat kasun in neocha in kahinkho thusim a kajui. Principal ho, lekhabu in chate naote kihilna ding kahin sun in. Jani in ijo uvin. Anti drugs campaign bolna jong. Kathusut ho chu tampi chia kona min aphatchompi ho, ichate a dinga kasut ahin. Anti drugs campaign kabolna jong fund khatcha support kamu pon. Keima sum maimai a jong hi lakh ijat ham khat kasen hita chu. School khat iche ding ahile sum tampi kiseng ahi na. Kisei nom lou hi chu. Nam kingailu hi chu sopite ho. Hijeh a hi Pathen in vil hi nam asem phanom tai, ti hi. Akimu chet jeh a kipang ahin. Tua mun tina seminar nabol uva, hichea hi kataokhompi ho suhthase ding nagot jeng uva. Keima tah jong kamihem hina a chu. Chinam hi iti kakisuh gimgim ding ham ti nomna geu chang lunggel chan jong neipeh dih dih jeh u hi nakihoi u ham kati chu. Jongle Pathen lhen kiti chu, ngansena kiti chu kijam thei lou ahi sopite ho. Pathen eikouna na kiding ahi na, nangho huti kipan vang a chu kei thase ding kahi deh poi. Ahivang nathilbol chu dih hinam, pastor ho kigel uvin kati chu. Namin jong kaphah nom lou ahi, kitemdemna ding jong ahipoi na. Val behseh ahi, sopite ho. Evangelist nu jong nahe uvin, Kol gam a Pathen in nasatah in amangcha in, Kol ho Christian ahisah in, thilma kidang dang Jesu min in ahin bol chai tan, chilai bou a bol ahipoi. Nam ngailutna jeh a, anungah lai hinkho a, nam a dinga kipeh nona thusim jong vel ijat iseisah diu ham, khatvei sei le pha ahitai. Pathen in lhagao mang joh dinga akou a, Ahiche toh kilhona, ache chena, ajipa posting na a mi Christian asem jing a. Thina dinmun jong tamveipi atoh a. Engbolna tamveipi atoh a, chi pumpum a thil tahsanna hinkho ahin man a. Pakai Jesu a dinga, kipetu khang a dinga, itobang testimony. Ken kasei phat nom lou hi chu mihem hina hi na. Khatvei kisei le pha hi chu mihem kipachat behseh le. Apha poi. Van gam a ilom an lhom inte, kei jong neipachat hih uvin. Khatvei kalval. Kei kanop lou hi chu min phah phah kiti kanop lou hin kon khat lou in. Amin aphah khou in tiu le nasei khel diu hi. Na, hijeh a chu Jharkhand gam Ranchi langa abolna ho, athilbol ho jouse jong chu. Phone number kala in call ho jeng jong chu. Atah alhem ahi ken ka phone soh kei hi chu. Ka thu ja ho hi. Hepu proof kabol chu phone number kanei chu. Athi di lai hing doh ho loi na. Christian ahung hinau tui kan ho loi. Tua gei le eimi officer khat hin eyewitness. Evangelist nu a kona na pengthah kit. Khat pa chu number kan kimudoh kit. Ka phone ka houpi. Hichea kona chu lekhabu a sut dingin, hiche lai ana toh kidang ho chu hin sun in lang, lekhabu a jaosai te kati chu. Ahin sut chu hepu. Kidang hi chu, kahet kalval a sut. Pathen loupi hen. Ahivanga na, chiva kasut a kahap got ahile, Pathen pa nom lou chu mem. Chiva hi, chi lekhabu a hi, Pathen loupina bou, ama a ding bou ahi. Hijeh hin chi sut hi in lang, mi ho sim dingin thot son joi nei ti. Kicheh cheh a, chia hi koima pachatna thu kisun lou chu, Pathen in sun in ati chacha bou kisun ahi. Ahivanga hitobang numei, mihem, Pathen a tahsan a hing, inam in inei khah u hi na. Ivangphat nau hi nasa hi chu mem. Hiche article Mangboi Singsit in asut chu ijat in nasim khah uvam? Nasim khah uvam, nahet uvam, ithah sim kit diu ham? Ken ha vel bobo chu kanop lou, tampi in, you group dunga jong kipe ta chu. Kidang hi chu mem, Pathen tahsan na hinkho kiti chu hichu ti ding ahi. Officer hi anom, anopsah ding laitah a Pathen patepna hi akihet a, nampi, na nampi gapanpi tan. Micho elbai mi hon not thaba koi ho ti burden ahin nei a ahin sol a. Chulai genthei tah a umna ding chaba jong anei lou a, mi in tin a ning koi kah a hung um peh a. Ajipa jeng jong khamthei bol a, ji khamthei ju kham jing khat. Ataopi pia mitlhi puma kum ijat ahin sin a. Houhingna musah ham na. Chijeh maimai a jong na. Kidang hita chu mem. Tun evangelist pu toh isei meh uvin, aduda isei soh kei uvin. Chulai Pastor Thangkhomang in nangma lungthim gitlou jeh a, anet a kona chu navet uva ahile navet soi ahi ti peh chu dih jeng hi chu mem sopite ho. Nang naboi ngailou pi chu ajipa boi ding chu mem, ajipa in neh le chah aboipi a, anatohna support abol hi chu mem. Polang achedoh phat teng ule in kona nga ding ong, ajipa nanga chu la, ministry che phat teng ule na. Ajipa boilou a nanghon chun lim mi mama nabolpi uva, mi chu feelings neilou ding nahisah u ham? Chi maimai jong gaosap, khanggui a gaosapna thei hi chu. Chi evangelist teni i-engbol nau hi na, totna hilou hi chu mem. Evangelist pu jong akithopi dinga Pathen apeh mong mong ahi jeh a. Akenga jong vah thei talou a, hung kithol lut a, namse dia ahin kisem a. Ichan gei a genthei nikhat maimai na, in a kei hi kaboi keu hilou a. Tahbeh a chu na, in a jong mi hung jongle pung khat, khat, kah val katopi man lou hi chu mem pu. In a mi hung a visitor hung tam hung kiti ning kiti lom dan totna hilou chu nang le kei chilai a. Hu hu ha ha isah uva ilam uva. Chilai a mi hinkho man chu la, family nei chu mem. Kipa thu behseh ji tah tau hen na. Pahcha u te. Hichan genthei in thoh nunga, tuni kho a kihui lhau va. Lipstick a kinu le la iboisah uvin, khutjung a bu le la iboisah uvin, sangkhol tha le la iboipi uvin. In a sah la iboipi uvin, in hi crore ijat mang lom lom hi a hitia isei u ham kalungdong hen na, ilung neo dan dan u chu na. Hiche hin kijo jongle, koima crore 1 val pe ngap ding um hih ve ta. Crore 1 kiti chu eiho ivaichat jeh uva len nahi vanga mi dinga bazar kaina kham hi bou chu. Cha cha jong heu te kati chu me, limit heu te. Achuti lou ahile, Pathen lunghanna i kisuhto doh maimai diu hi chu. Luke a kisei tai na, Pathen tohgon ana hethem pouve sopite ho. Tun la namu thei tapoi. Huhhing dia nakivil nikho nahet lou jeh a, nang le nasunga nachate kisugam ding ahi tia hi. Gaosap ana chang e Jerusalem. Sopite ho. Nang le kei jal in, Pathen in vang eigaosap pouve, Pathen min loupi hen, nangho jal in Pathen min kathangvah e. Tumasang lah chu idang kai pon oi pon, nang evangelist teni hi kalunga um um jing, kataona kataopi, hepu jong kataopi chu, kei hi kachanga kataopa le. Tao dinga burden eikipe chu, kidang kasah chu. Hijeh chun, evangelist ten jong kataopi kamin phah jin, ka um umna. Atile thu le la hung ging ho chu, hung hitah thoh jou jou chi hung hitalou chu mem. Hichu hi sopite ho. Tuni kho hi igal u ipi ham. Mihem ahipoi sopite ho. Igalmi kihethem lou ahile, imah thah diu ahi. Goljou dingte lekhabu a chun kasunin sopite ho. Ibola goljou dingte tia kamin vo ham. Gal kipat til chun. May lha kichai langa chun Pathen vilna hi, Lhagao Theng vilna May 13 a, akhatna hung ahin, chuma chun Lhagao gilou ho, vantil gilou ho ahin mangchain, atohgon jouse ahin seiphat chun, ken kaseitan, May 18, 2023 chun, ka school medical chapang ho chu kana boipi soh kei hin, ka phone in khatpa koma, namin u in submit uvin, phai a nalut thei talou diu ahi. Mun choma nakaina thei diu ingaito diu ahi. Na submit louva nangho nanop lou le ken kaboipi theilou ding. MP pa, Doctor Lorho Foje jong ka phone a, Gladys Vaiphei chule Pauline Lalong ka phone soh kei chu keima level a chu na pu. Pathen in naote ngailutna eipeh a, kajo chan a kana pan hi chu. Chua chu, kasei pet tan la list in peuvin, thil khat ingaito diu, gamdang a nasim be diu ingaito louva ahile phai nanunglut theilou diu ahi kati chu. Khat pan ipi sei ham. Sir, lha thum jou le hung pha nalou ding ham, anti chu. Lha thum jou le thung pan din kilut thei kit nalou ding ham sir ti. Nalut thei talou ding ahi. Kum ni beh phailut talou dingin kigel lhan. Ti kathuchang hi chu. Hiche dungjuiyin kaseina ngai ule navangphat diu ahi kati chu. Tichun nikhat phat le lai nung kigel uvin. Ani thum ni na list in peuvin DC pa gei, DC pa gei jong kana kinah. Lamka sunga hi DC pa khut chalat ko hi kei kalval um lou maithei chu. A room a. Ajeh chu. Ei noise, kagel tah tabanga ei khohsah lou jeh a chu kalunghang a chate thalheng a chu kana kinahpi kha. Nia chu ahung chat thei thei ahung chat hi chu, aum chan hung kikhel tho hi chu. Agat gei a na kikhel hi chu. Ajeh chu kanam kangailut jeh a kapan ahi na, ipi hile. Kei phatchomna ding khat cha umlou chu. Ka insung mi, kacha, kanao koima umpoi. Jongle kanam mite, chateu hi jeh a chu kadinpi ahi. Jeh a chu kasei tah. Lhagao gilou hon atohgon jouseu sei ta, Pathen lhagao in eihung vil ta, melmate Pathen kanchom ta. Ahivang melmate ivet le la, leiset mihem hina, thalchang thallou mi, chihna thepna bona nei ta, government in jong be kabol chu. Ima neilou ho chu niti dou mong mong diu ham. Lhani le thum a kichai dima chu hiu chu mem, hapta khat jong, a jong ding jou di hilou chu. Ahivang Pathen teu akisonpi uva, i Pathen pau hatchungnung ahi jeh a, ama chom phat na chu Pathen loupi hen. Ka statement chu hiche, hiche gal hi sot ding. Anal a nal di. Ti thucheng hiche laiya kaman chu. Sot jong sot ding, anal a nal di. Eihon ijo ding. Hijeh a chu lekhabu neo kasut chu hoiya um am pu chun ka. Chi hi na, chi namu chu na le. Goljo ding te kiti hi na. Galmiten lekhabu English a kisun khat, galbol di dan asim uvin. Chi chu achepi uve ti hi, ka upa intelligence officer hi nama kona chu. Thugu eipeh kahet phat a chu, lekhabu chu kaholdoh a, eipao a translate kabol chu pu. Hiche toh lhon a Michael Vanti le eiho general ding ahi. Katia kasut tha section nia kabol ahin. Amin ding chu goljo ding te kati chu. Goljona ding kati lou chu. Na, adihtah chu galbol di dan tia sut di hi chu. Ahivang ken chi gal hi eihon ijo diu chu kahet ta chu. Na, chi hi 2024 April a chi laiya ilhandoh, goljo ding te ihiuve kati chu. Na, sot ding, sot hi la na. Dih chu la na. Anal a nal ding, abol thei jouse bol lou vanga ineh jou lou. Na, ipi jeh. Pathen in, chilai mun a nataonau hi, nangho dinga namanchah lou uva hatpen ahi. Chua natao hi, ka Michael Vantil dinga tha a pang ahi. Chi tao in nalhahsam ni niu le, nangho, nakhehsuh kipan ding. Tuni khoin, tunai cha chun, tukum bul in, ihung lhasam uve. Goda tin eikigot uvin, ihung kisuspend uvin, press release ihung kilhakhum uvin, ilhahsam nau chu gal sunga ilhahsam nau uva lenpen ana hitai. Hijongle, ikithah pat kit uvin, tuni khoin hat cheh cheh kit uvin. Pathen in galjona eipeh diu ahi sopite ho. Page 43na hi ipi ham, kan sim ding ahi chilai hi. Hijeh in hitin jong akisei ji e, namelma nahetchen a, nang le nang jong nakihetchen le, gal 100 um jongle, ipi hung soh ding ham, nalungkham angaipoi. Nang le nang bou nakihetchen a, namelma nahetchen lou le, galjona khat jouse le, losapna khat nato ding ahi. Nang le nang jong nakihetchen lou a, namelma jong nahetchen lou le, gal jouse a nalosap ding ahi. Kicheh am? I pass u hinam, hoilai category a i um uvam? Na, Kuki Zo chate. I melma u koi hi ihet uvam? Number one. Eiho koi hiu ihet uvam? Number two. Ale ania ihet lou ham? Eiho koi ham ihet lou kati pa hi. Hoilai a chu ihatmo nau um a, hoilai a chu ihatnau kisel gu ham? Ihet u hinam, nam lamkai jouse ho, lamkai ho, kalunggel thei CS lamkai ho jong. Chua um jouse jong ikigel diu. Chua hon ihet jeh uva, ihatna mun u chu ibel u chu. Na, Pathen loupi hen. Eiho hatna chu, eidinpiu chu hatchungnung Pathen ahi e. Gal eisatpiu chu Michael Vantil ahi e. Michael Vantil in chilai hin eidinpiu ve. Michael Vantil in achamin thuphon anei ngaipoi, ana kihet uvin. Michael Vantil chu Pathen in Vantil dangin asim theilou scroll, lekha jol sim dinga khatvei nivei aman kalval a, thudang aseisah lou pi chu. Chujong ana kihet uva sopite ho na. Michael Vantil kahe tia thuphon bol a um ahile na. Michael iti ti ho loi chu maithei. Leiset a Michael a minthang ho loi hi maithei hi na, party khat hi maithei ve. Chuvai hung pa party a vang ajao poi ti chu nahe ute. Sopite ho. Ajeh chu, Vantil ho jouse jong Pathen in aman ding cheh a aman hi chu. Hijeh a chu i kihet them u ngai e, hiche gal hi kasei tan, June ma chun 2023 in kana sei tan, hiche gal hi, it's a strategic level spiritual warfare. Lhagao gal a asang penpen, Pathen te kidouna ahi. Hijeh a chu Pathen pan, naman thei thei, mang uvin, nataona ong. Hichu kamanchah ding ahi, nataona hi lhasam hih uvin ti e. Hijeh chun eihin pahcha uvin, koiman dam hitabanga, tuni khoa tanglou a tao aum khapoi. Hiche nabol jo diu, lungchang, lungtah na kitahna khat nanei jeh uva hi, hiche kangansen nahiuve, ati uva ipachat u hi, Pathen min thangvah in um hen. Nachung uva kalung alhai e, eiti peh u hi sopite ho. Igal u hi na, athupi pen a igal u hi, achomlam tah sei ding ahi, lhagao gal a chu thu khat ahitan, tahsa lam a igal len pen u chu thil dang ahipoi, vaichatna ahi sopite ho. Vaichatna ahi sopite ho. Tuni khoa aphalou lou a ikingoh nau hi, thil phalou lou ibol uva Christian kihi a, aphalou hetna sasa bol kiti kalval a gaosap len umlou hi. Imu chitiu jong aphalou ihet u, ahivanga, upai dang inei lou jeh a ibol u. Ihao vah nom jeh uva ibol u, ibola ihao nom u, ivaichat jeh uva ihai nom u. Chuchu gaosapna ahi sopite ho. Tuni khoin, hiche iti subei thei diu ham. Assam a Kuki chate, isopite ho jong, hichu he athoh u, vaichatna. Minung del jou lou khop. Pathen in atahsan jeh uvin Pathen tuni khoin haina thei di, chance lahna thei di step khat ape tauve. Ale Manipur a cheng ho ipi hitiu tam. Pathen in hung vil tauvin, tam ichenna pen u ahin, masang ihin tabanga hing kit dinga kisalel, eimi lamkai kisalel jong i um uve. Ipi bolnau ham. I melmau hi Meitei te hipoi, Naga te hipoi. Ahinauve, seidan khat in. Alen penpen chu vaichatna ahi. Vaichatna kidodohna ding uva chu, eihon separate administration UT anem pen a ikitum ahin. Hiche hi eipe thei u midang umlou ahi. Government of India in eiho phatna ding mong mong a, adeisahna thu hi, tuchan a Manipur a te a dinga hi, hetthei aum naipoi, muthei aum naipoi. Hitia kinahsah sah a, kisuhboisah sah a, cha le naote frustration, hopelessness. Na, kingaiset sah ding, mihem khat chu kingaiset phat teng le, nupi ho kingaiset le akap uvin, mi pate kingaiset le ju adon in, khangdong kingaiset phat le khamthei abol uva, bol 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 ma teng abol u chu. Hiche dinga chu naso so so uvin tia chu eikidalha hi phot ahi, tuta di dinmun a hi. Ale Assam gam a, Assam government ngailutna pethei pa Pathen, eiho Pathen chu alunglhai ahile, aphatcha a, eiho dinga pha chu, gelphah lou a mo jong manglam tabang a mat u hi chu. Na, availhun nauva, Pastor pan ipi Bible chang asim am, Psalm number 118, chang 23 na a. Hiche hi Pathen bol mong mong hin mit a vet ding a kidang tave ti pa ko sim doh. Sopite ho. Eiho thusim jong huti dinga Pathen in agon ahi. Mihem hinau pai um talou hi. Kanam mipiten gel uvin. Tao ute. Nahouin jong tao ute. Hichea nahung nom hijongle nang le nang kisem phan. Nachate, natu, nacha sem phan. Houbung lamkai hon jong chuti ma hi. Ibol bol, ibol uvin hinlah Pathen in vang chilai hi. Kamun thenga kalhen doh ahi ati e. Kei sei hipon, kahin simdoh ding, achai tengle. Hiche kachai le kathusei kichai ding ahitai. Sopite ho, hitin Pakai in asun e. Hiche tahsa a kamanchah hi kei dinga kachenna in theng ahin. Ana ngaitau, thudoh kahin sei ding ahi ong. Hiche tahsa kamanchah hi kei dinga kachenna in theng ahin. Thilboh kiti toh khahsah kit taponge. Hiche lai mun, hiche lai mun, hiche lai sei hi. Hi keima chenna mun theng ahitai. Avel in akiphongin mun pe kit taponge. Ajeh chu hiche lai mun hi keiman kasemsa, kasahsa mun thenga kalhen ahitai. Sopite ho, iti nia kisei hin dinga nagel uvam? Koi ham he, prize kape ding ahi, Minlal try. Khut be piu te. Minlal hi hausa doh ding ti. Aching behseh in lekha thei alhoh hoi in. Kadoh jouse answer abol thei. Taopiu te ama jong. College kai jing ahin Mordecai's group ahin kakisonpi mama. Katupa ahi. Pathen phatthei boh jing hen lang. 5th December ni chu lhagao gilou ho kiphonna nukhah ni pen ahi. Hiche laiya Pathen in aphondoh thil ahi. Gabriel ahin seisah ahi. Hiche hi kamun theng ahi. Sopite ho mun dang ahipoi kiphonna ding. Heu hite. Kachenna in ati chu Robert mi pengthah pa tahsa a seina ahi. Robert mi pengthah tahsa hinkho man khu hejeng leu chun jong Pathen a kon ahi nahet jeng diu ahi sopite ho. Seitam ding aumpoi. Chuteng le Pathen in avantil, tuchana koima nam ka-o a kahoupi a kaphosal a kahinpui aum kha naipoi. Ahin tunin nangho kakouna bangin milim semthu ho, hou ho, namdang ho khu kouleng jajo uvinte. Tunin nangho hi napu napao te khanga pat a lungtah a, mi lungtah kingailutna a, kangailutna a kahinpui uva, tuchana kahinpui nahi bouve, Pathen loupi hen. Hiche hi October 31, 2023 a nasei ahitai. Sopite ho, hilai peh a jong chu nahethem thei pouve tia naphong ta chu hepu. Kum ni ache kit tan, alou chala kisalel jong i um da pouve. Hijongle tingjou pou hitiuve sopite ho. Hitabanga hi kavantil ho toh kavil namdang aumpoi, Pathen in aseiye. Pathen in eiho hi namdang ho, koima ajeh chu, koima namdang keiman ka-o in kavil pon, um jong um kit talou ding ahi. Ajeh chu nangho kachate, kangailut kanam deilhen te nahiuve. Pathen loupi hen. Sopite ho lungneo poute. Pathen in kanam deilhen atiu hi, 30 val eiseipeh uve. Anam deilhen mong mong ihiuve. Lungneo poute, Pathen thil kidang ahin toh ding ahi. Sopite ho, tuni kho in, lhepna jat jat um jongle, kitaopeh to jing hitiuve. Tu hamsa sungse jong chu keima tah in jong struggle kanei in tampi. An khoukhum ngol leuva, Pathen henga kingaisia kiphin in jong kana um e. Monday, Tuesday, chan in. Jan hi khatvei in la, a chu Pathen in eisuhdam hamham a nangho masanga hung ding thei hamham kahi in. Kingaisiatna thei, lhahna thei tampi aum e. Eisuna ding, eisulhadai ding tampi aum in. Satan in nasatah in natong jing e ti hi kamu in. Chulai kahung ding phat teng jongle, ajing athai ni chan geiya hi mu thei louva, kalungthim kalhagao suna ding hi Satan in amang, ahin pei jin. Chulai ding jong kahophul jin. Neitaopeh jing uvin lang. Tu April 2, 3 jongle program kanei uvin, Kuki Zo Mordecai hon. Pathen in bol ding eipeh u aban ban in bol dingin lunggel eipeh uvin, neitaopeh jom jing uvin lang. Pathen deidei bol dinga kigong ahin, hahsat genthei chu aum dimong ahin, to ngam ngai in, hansan angai. Neitaopeh nau kangailha jing, kangaicha jing e. Hichan hi Pathen in eiseidoh sah u hintin taute. Pakai, tuni kho a nangin naseidoh nom jouse neiseidoh sah tai. Namin kathangvah e. Pakai, nangin mangcha tan, tia hijat a chu Jesu namin a kahin lhan ahi. Amen. Kakipah e, Pathen phatthei naboh u hen.